Sôn am swyddi, Rôl Diffoddwr Tan. Dyma Jo, a mae hi'n ddiffoddwr tân. Mae Jo yn gweithio i gwasanaeth tân ac achub Gogledd Cymru. Mae Jo yn mynd i ddangos i chi rhai o'r pethau mae'n ei gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith. Felly, ffwrdd â ni. Pan na fydd allan ar alwad, bydd Jo yn treulio amser yn yr orsaf dan, yn ymarfer ymladd tannau ac yn gwirio'i hoffi'r tân. Mae hyn yn sicrhau ei bod yn barod ar gyfer unrhyw galwad brys. Mae Jo yn ymladd tannau ac mae hi hefyd yn helpu gydag argyfyngau eraill fel damweiniau car a llifogydd. Mae Jo yn rhan o dîm sy'n ymweld â chartrefi i osod a phrofi larymau mwg. Mae Jo hefyd yn cymryd camau i atal tannau. Ar ôl dychwelyd o alwad, mae Jo a'i thîm yn aml yn golchi ac yn glanhau yr injan dan. Mae hon yn swydd bwysig. Mae Jo yn gwisgo gwisg diffoddwr tân safonol wrth weithio yn yr orsaf dan, ac mae rhaid iddi gadw ei gwisg a'i hysgidiau'n lân ac yn daclus bob amser. Wrth fynd i argyfyngau, mae Jo yn gwisgo gwisg arall ar ben ei gwisg safonol sydd yn wrth dan. I wneud y swydd hon, mae angen i chi allu gweithio ar uchder, memannau tywyll a myglyd, fer rhan o dîm. Mae angen i chi hefyd fod yn dda am siarad â phobl. Gallu peidio chynhyrfu dan bwysau. Gallu dilyn cyfarwyddiadau gan eraill. Mae angen i ddiffoddwr tân llwyddo mewn profion meddygol a ffitrwydd. Mae Jo wrth ei bodd yn ddiffoddwr tân, oherwydd mae hi'n hoffi helpu ei chymuned leol. Sôn am swyddi, dewch o hyd i ni ar ein gwefan gyrfacymru.lliw.cymru.